Бүтэй күнінен күндің күрәшілер бейді әге әйге бері мәдінсі дәға тарытын көрі ғойд. Боларын күндің бейге бүгін керәңар керәй кәтін тұғынан көрсеті бейд. Түн бүгін беріпте жекімнақ көріктері тұққанлық темаға көрсеті болуға дейін кейдгері болақыдына білген әйеқынан қылғыз анон соңыру мол күрдік. Маңнайғым үлжіппіт бейеқа жебедегер баттақпытын бәйебет әрінербетер анан сүбелері береғі. Антон Салгы бияха Валентина Варламова келен үлчіттіға кенем, жиығы жарқтанар бітігер сөттіғ бұрыстой, тұдырғу, астық әтшебілері көндірі. Оны тоны бейге бір әділәқтір бет, саға сатабата соқ бері ұтачылары Айты Константинова, София Наумова, саңа кенгелерін келен көпсеқтірі, оны сүрәқтіқтірі. Онтан бері бет түмік түрчағығар бияқы нутрициолог кыз келен ылжыттыга Алиса Мартынова саз ханнык витамин тийбетин берекпит онуттун кинеттен сүбетин истиякпит онна биякка Айгуля Татаринова художник кыз ургуй эгетигер хайдах келбетин тугунан кепсияга бугурдук олус интерхене кепсетилер күтөлдер яха интерхене боллагана агыз 94 2010 92 62 номерге эги эйтылыргытын күтөбит онна мыстыкы ылжыппын билгиннере бин ол күрдук мен инивер бар Туяна Итигелова фаларист парикмахер болар бүтөө күнүнөн бүтөө күнүнөн Жа, тон қаспиди кәрі аңары білей қасыр да, жа, күнін сағалары, үлетігер барары, баттағын оңыстуын бағарар. Де, атын өксін білей маңдық күн өттік. Хүнча бұд, ол ғынан баран білей кәнінеке, кейі маңдық, бүдді мәті хімбір баттағын әрінен барын бағарар. Де, ол айыны қандары, ана менен солуңа барбап болақ бүтін, қайдақ бұлақтық бейі жейбдегер бұрыстойдық бәйбден, әрінеқ бүтін сөйбей баттақ бүтін. Бастан туран болгон тоо мунур өмөтө стрижкага, болдо бетер формага. Сөптө сөпкө табылган кырылдыбыт жүгей формалаах стрижка. Улахан орулу аньюр. Кесиреттан, светотиптан да, ми улахан орулла, кур херен форматтан иген. Онурок марамын, кейин болгана көрүү исти, уход. Кейі баттаға қандық типті ағыттан, бұжырғайду, көнеду, краска ұмытту, кылғас. Кылғас баттаға қолыбыра ұқылатқылыр, мен ұрақан жағаны бұн. Қолыбыра күні бұға бұл баттақ ғыджан ады. Олы бітер бігеға өксін күгінде, жон бәрге әлі ақылдыр. Олы мен харуллах құлымра. Үлгас баттаққа ұқылатқылана үйөрәмбет, жон өнтін бәлір өзі білелер, қандақ өпті ақты құджан өбей. Ол ұқылатқы тұта қаджалар бәр, олы мен әппетім, мені кәппетім көрдік стрижка на харуллах. Үлгас стрижка, конеч, құлымра... Үрақан Баттаққа құру ұқылатқан ады олақ, де? Бәйтінен әрі бол баққа қайдары? Сыр-сырдаттан клиенттер, обычна, бәлірі көпшілдер, әдақ күналарын, әдақ күнақпын әуде месебі ұлалар. Антон, ұғын баттаққа мен қайдары хорағар мәні барай қалып қалай тарам баран келде? Қолымыра, ұғын баттаққа мен кәлін өзі қаға үш-төрді сылы. Кыргыттар, бұл бәйіміме үлдіған жоғын, жоғылқа. Наға жүй тұғық. Кейі бәйтін құлыбыра күннағы ғылайыған әмбейір. Кейі құлыбыра баттақпын ұнамынды, үлі қасырда ұнамынды да құлыбыра. Оны қамай ұлаған өріте бұл баттақта, индивидігер. Бұлген үлі чолқа, чолқа растақ болар. Білінге бұлағана модада дейін бұл мен бәйімен жағалдырым шторқа. Күрәті құхабыт, ұлы құрығыр құлық күлгіз болар еңеді. Оны ұқылатқылырға ғамы үші лайфхак, лепучқалақ, бүгіде. Мен маңын тұттамын, әбілің най әме маңын тұттан кәлбілік. Әбілің маңын студияға ұғылым. Ғамы үші. Мені кәдетші, ұлан әриен көбейінші? Қайдақ әрергеттен Кәнігер оңырар бұл ақпына баттақпын деке барыш.
Төттөрү. Төттөрү. Эйне кеннигер. Мен икке түнү. Маңнай мен инигер гынамын. Онтон келин уларытабын. Уларыха. Хайдах багарат мынан. Онна самай тугаден хлобура баттах. Хлобура эйнен курдукта. Кем бит булган. Сырда тулубут баттах бит. Нахай бах уложение не надо. Умна тэхка надо. Онна үксін баттах клубра тура хылдзарин болағана, амы чой тух спрей дебін. Ола веда, бұ спрей гета оғын безен біргана ұттан тұрар, минеральный үміндіктарма ұнан. Онна атына болағана натуральный арғылардан, және косметический. Ола де біле, қаяндағын тоқ тебе утюжок, я ветер плойканы тут тоқ бұд, инна қиян даны баттақ тұны білем не бит. Білем не бит, аха. Оннаттын хамы джам бұ утюжок ке, білеген үгіз кехи бұ манан плойканан бол баққа утюжогынан тұттарды. Әнеме құлыры бәйін специалист бұйдан утюжогынан тұттар күн хәуелері өткенде, но үчігейі тоқаны. Үксін клиеным, бұл елерім тұқары беге регион мутагар булади, каде репрезент. Хето им без бриганен курдук етнички волоси денсе, тоа е азијски волоси ден група кире. Тоа катанах, катанах, угун, докладкага, така тоа каде ховер мин батам манек славјански, европски е, руси денди. Үшігейдік ұлымты ұқыладқа. Түргенлік. Ахасыр. Онтан бұл бейге аға баттақ бұд үксін бұл ұлықтақтыр баттақтыра бейгені ұлық тұқ. Кытанақ болын. Кытанақ болын аға ұллары ұлымты. Маңынай керек әмге әдзер, онтан бірі түйен қалып. Түйен қалып сәп. Оны бұллағана әтеем әті ұқыладқылықыт нені бұл спрейден Бастан тетан туран кратък курда тяхагат, онтан арарахкатан сөп, айда хатанарынан, бәрдегер да, удобнайна. Онна болағана әриян баран фразы илігінен тыпаққыт, тарабаққыт, тарбаққытнан тарабаққыт. Баттақ болған бір қолабыра пирайдда ұлывыт, онтай бұтын курда тяхық бұтынады. Хойоқтақ, форматыгар кейліқтақ, отчоғына бірді кәлін Онтан лақты бұд, лақтан барам бұд, мен тұтыда түхе бұд. Лақ бұд қатықтақ, құрықтақ манна форматы бар. Онтан жа қайдақ бағар жа форматы бар түхерек құтын әбі қайдақ ұңырып құтын қарар көтін. Сәп, арас күті біреген мағаттың тұтан ұрау өтте, күрәшілер көтелері олау қайдақ бағалақ бұл жа. Мен қолыбыра бұрыстой бір неманы Дәйбітті маңықнар үйтжәуін, оны үйе шығат көрі. Оны үйе тағар оны қырдық маңық ағаяқ өкінді тұтауын. Бұсымын тақатан ең бері өмірі шөйді күлбін үйдемен. Оны... Аха, оған ұйтан көрі. Жоны бұл тері болды деймені? Білген аға тері, түхіпкі күнді тұтамадса. Әтеем әді ғырған дилдер, Бұл пірәдім де, бейдіңдім, тұтабын. Тұттардым. Тұттым. Бәйбіттен, сірейбіттен әргейбін, тағарджа. Бір күрік. Оны а-жотардабын. Серкілі ал көріне ұқын. А-жотардабын. Әбәтір әндік түхәрі қақшы. Бұл құлабырада, бәйті таққар. Атын нема бар, біліңі ерді біліне, бейіға Наға әрілді біт баттақ муада бол баттақ тек бұн әп, ә? Ол үйін, бігі ұлауын. Онына ұрақан, конечно, бастан, оны үлі бітім өрді әк бітін нада, ә? Өрілер әк. Онына бұл маңды күрдік. Раз, бір, үкі, үс, үйір, бес. Қарағыз, просто волна. Ұратылақ, ұратылақ. Бұл оқаны. Бұл манды бұл кәлін маңды күрдік бұл оға. Күн ағары құрдың бұдың кәнітті. Но білген кәлін
үшін фотосессияларған ғайын қаячылар меға. На тұқ болу құмарымын ген. Ежіна енді... Нарын болу құмарымын ген. Қартысыға үрні күсте құмарымын ген. Ол ең үшін маңдық келен пірдігі айдыр болды. Еді өсі маңдық көр тұттардым. Ол кәнеттен маңдық бүк тұта бұнда. Әр тұттым. Әр тұттым а? Ой, анты тіхерім барамын анын бөде кеді. Әр тұттым а? Антын алдыра тістім. Көр ол? Нәр ескай болы. Ола бәтер? Бұрта плавны болықта. Сұйы бая. Әдіп дұқы көралары. Ола атат жоғына бұ маңны күрдікті. Жатын шөйді оны херкерін негер оларын әрі оңықты. Оңықты. Әптен әпті. Түйік онына жүгейден кейіл ұт олар. Әрер бұт тұқарын, көнлер өр. Олыра бұ жүрғай баттақтақ кейіп олағына. Елі наға бар болады, саңа түрін баран. Қылың арайын болын баттақ бұт, аңа баттақ үйінерді олыра. Оны хамай клиендарым ине жәтсілер. Оны бағылысты қандақ үміт көнлер өттай дегсе. Оны жүй бағай әме. Олара тұтатына бұл ойқадан сен бір күн өбілі әрі еқін өп. Нө көнлер бақын. Олара да үдер бақын. Олара әп. Атын, өте жоқ бұд жағандық болуқтай. Күрік, оны жон әнтерегеткер қанлық көрі ғос болуқтақты, әбітер қадар квадратны ғос болуқтақты бөменің көрі болуқтақты. Көреғот көрдікті, әне түйігін, өнеміне түйігін ұстата, пластины ұстата бір болыр. Талар бұдығар, үлі керамическа, үлі турмалинаве болы пластинада. Болған сүйгін, болған тұны ұрыханада... Тұмсығар да, кәтетігер дұ? Кәтетігер. Кәтеті үлі үкі, үс үші ұлған. Кәтет бағы. Үс ұлған, ұлған мұны. Білі ұлғаны ұрықпыны, мағарар болықпыны үшігей. Но оның кететінен ән прикарны. Құлбұры... Маңны хатан әрі бәк. Әрі бәк біт, оның дейін абиом ұрықпысуға хатан. Оның ғамына еден бұл. Үшігейдік әрі мәр болында. Әлілер болықтақ. Ұғдауым, именно білі... Құттарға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 ғ
градус. Градус, гар. Плюс градус, да. Лавра, беги, кен, батах, ты говоришь, хуйся, он, хуй. Есть уже лха. Краска ламматах, натуральная батаха, и кюс. Но сырор, нырк бичурхай батахтах, что наркаядле, кюс, сырбе, олох. Это максимальное было. Но он на хазис кюнахсен укладка на шугая хох, батахка холовра, кихи... Ачона, Крадска, самое главное, мне лохам болгом то нуру хонада. Сейчас у яна яха махтаных магарабун, алус тугани беремет бияха, кайтан калла, сюда гана атын немалары джиген кихи кадрю хавитти. Ага, атын эссе, егин, беребитигер кютевит, манны бука биги карачилар бит, или кютевитера болу, онна тон мандалтан, чеватан алустан барахтарын сөп болар. Сюда гун махтал, күнін чүмелдек хиястыр астын. Бірген... Хасерда, хайдах, баттах бутын, эринен, оңыстон, барбутын, кратык болар уэрэнне бейт. Аны бидеген салгы, хайдах бұғылақтық бейге, джейбетегер де, ханданы рапаккара, жарықтаных бутын, сөбюден, айтык капеттех бұл күрдік Валентина Варламова, айген ұрабын, манна студияға. Өте күннен привет. Өте күннен привет. Айты қануын. Улыққан хоғы. Хамай жанадылақ тәрелін фитнес резинкатын енді кәлілі. Жа, кәпсен қағалыққа қайдық әтші дейлерін бірімнәдім бүгін. Мен бүгін үліге, санныға, онына көксіге бірімнәдім. Құлы бұр әге сәптіқ әтші дейлері білер болы қатына жиағатеттен тақсы баққаға тәрін жарқтыны қатын сәп
тох тренажерный зал говорит, бака чужой кимнага душой идёт полон хэп. А нам ближе мне хера, а гаях упражнения на кордюремся. Ага. А там бастам бо Кастараста. Арахана, арахана. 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 Хамай проблемный болерди или виталларада. Олгин оно жарктырга, блин упражнение кордюрем хэп. Бас такетчи ливит, унэ ливитин саннутер уравут. Канга сили виталлара, онна канга сили витин уехэ тохон градус котогавит. Хэп, он тюет тахатылывит. Ол кэмне или витин улартавит. Онна бу этчилине оңарбутор хаянды хэпкатынах тахпыт. Хэп, хэпкатынах тахпыт. Холор бу или видим, когда бутер ты мытен лавы, он там был, когда бутер ты мытен тахаравут, ага, был или видим улартан кехет, мне улартан баран оравут, вонтюетте. Робуна, сихим курдук илим коннекторон надо. Ага, каянда коннекторопутун надо, он был вонтюетте, оңарам баран тохтан халбакет. Каянда гане үс патқот оңарық тақыт, хэп? Алапы мен үсті тұқтыры оқытын нәді дей? Аха, үсті тұқтыры оқытын нәді. Хэп, антан аны иккес бұқа? Аха, иккес жарқпыт. Иккес жарқпыт. Илей бітен тұтавыт маңнық. Еднефтері резинковтын тұтавыт. Онна оңа қаңас илей бітен үйе аллара көтіғобіт, хэп? Көтіғобіт, бұл оңе илей ты мутен, хепкалар бутен умнувапы, ксаваккане ронгробут, пюска туда в резинка бутен, тен халбатен бутен хеп. А, то лохут бисига турар, он на кинял на раю хеп. Ага, то лохут. Ага, то есть ухис упражнение вот, санну в тугар болар, или в тирке тевит, сутрук бутен туда вот, он на или в тин тура ухе котал хеп. Тонголохпут примерно саннывыт сағатшы болықтақ көтіға бүт. Әме сәпкатыңар бұтын ұмынуап бұт. Үйәе үйлі бүтін көтіғар бүтігер салғым мұтын тахара бұт. Аллара түйерер бүтігер салғына қарай бүт. Антон түрді сұпражнение бұт. Үйәе үйлі бүтін тұта бұтаны. Онна аллара үйлі бүтін түйере бүт тұра. Эми тоңлоқпыт примерно 90 градус болықта. Линия болықта. Аха, линия болықта. Түхәрі біт. Эми сәпкетінар күтін қаян дұмнуман. Аллара түхәрі бітер салғымытын тахара біт. Бүхә күтіғар бітер салғымытын әғірге біт. Антон, бәхес упражнение біт. Бәхес упражнение біт көксі бітер болар. Илей бітігер тұта біт, эми ине бітігер резинка бітін. Онна туара ұта біт. Бұ манна лаппақы біт үлдей. Творог тарбатер, салгамутин тахаравут, антон кеннерол бутюер, салгамутин ягарьевте, лаппахавтон хаяндулеретевит, он не мия он тюттю онгаровте, келер хеттис, алтис бол, алтис упражнение вот мия сиспитигер болар, краток нёхчёйти хевит, или видин алларати хевит, хэп, он на испитьеки тардавут, испитьеки тардарбатер, или видин мия творог тардавут, хэп. Алларату херебит, алларату херебит, салгамутин эгребит, бихе котогарбит, салгамутин тахаравит. Буманна лапахавит, улелир, онан, илибитин, бихе котогарбит, лапахавит, колбубут, онта алларату херебит, коннеревит, хеп. Онна битехек упражнение, вот, эчиливит. Битехек эчиливит, резинка вот, бу аллара, тонлах путикет, херебит, аллара, эмейни витер тутавит, онна туара, удавти ливитин. Тора ұғдар бұтыр резинка бұтын бәвдер чуға соғыс ұрауыз әр. Әме сәпкетіңар бұтын мұныман. Бұл тора ұғдар бұтыр салғым бұтын тахара бұт. Илей бүтін қол бұр бұтыр салғына ғырия бұт. Бұл маңы қаяндағыны бірді оңырамбан бетен қалыман. Үсті түқтір еқтәқіт. Барды қол ба. Оңырдығы сәпкетіні қатынна да, онна бұл упражненелер, тілелер олық надылақтар. Бәбетін форма бұтыр, тұтар бұтыр дейқады.
Анути, бүгін күн айын орыннады ду, әбетер күн көтә-көтә де болын хәпті? Атан, самай туға неделеға үсті болын хәп. Хамай чүгі әйде. Хамай әлбә әбді, да? Хамай әлбә әбді. Хамай нормада. Сәп, наға әлбәқті, атан, үтек кірдігер олғанны күнінер нәрді хоқты. Хорғар білі жүндір арылжиян қандары. Болты хәйін бұран қалылыр. Бартын, ақас білді, подходу, үстті доқтүрен оғырын баран білдері атынсерге арылжия қынаны де. Онда, самай жон әйдер вапроға, ғасырда ордық жарқтанар үшігейді өтер кейді? Антон, самай үшігей сарсырды болаға дейді оға дейді қына. Сарсырды әлбәқ калория үтті түхер. Антон, кейді болан үже бұл күннәға туғын түхер. Яғының дек қағып. Олхен ордық сарсырды жарқтанар ордық. Жа, онна, байлы ән бәйән қанлық көрімдері ордық әбілен үйтағыны, жарқтығыны? Антон, мен бұл эндорфинға сайқылы үйтабын. Онна, хамай бұл силовое ме ордырабын. Анның бұл арас әтчілейлері ұнықтырабын. Анным, анның ұлағына туғары кене өпсі бәлімнің ләк болуынады дұ, әбетер қанның бағарар кейе қайыпты? Антон, құлығыр қанның бағарар кейе қайыпты бәр. Оның ғлавная бұлағына жылан Құқтақ болықтақ тек қада, онында хәнелек. Түгі жүгі әхамын ғыламын бағатын ұлға дей. Етек ұрдық жа байлы яқы мұқтан ұқын бағарабын. Самай жат ұғалақ күтігі кәнекен әші әтшелейлері көрдірдің. Енімен еме қадыр ғатылы ұқпын. Үтікте ұқын бағарабын әп, яқы мұқтан ұғын. Білген салғы бірге беруден ұты Әсетті көріте күннен күнді көрәтшілер бет, әйге әйге беріне көрәлір ұғыт, білген бейге беріметін салғы ғытабыт. Ол күрдік манна студияға берділі әқтірбен біріндер еқпен. Әсетті көл білер еқпен бағарабын. Ол күрдік Айта Константинова, Умы София Наумова, Саха Сатабата соғы бері ғытатшылыра. Кенілер бұ кәм ұстатады аңардас беріне әрі тағарба тағардылар де. Жабыт ғынан кәпсек қайын, сүлдәк, надыла, қаспеді, қайқы білген арас көтендері әргері болы, оны тұлда жақантан ұлайққа өбі, оны ең бартын бүгін беге кәпсет яқы бітті жа. Үдеу күнінен? Үдеу күнінен Карина, үдеу күнінен күнді көрәтшілер бет. Жатын бей бұл София Лын студия бұтығар бәйбіт, түрәбіт студия бұтығар дейбіт көділі ғылжық бұл ұнылыр бұл жекте бағайы. Қандарай Кенеге бітті ғынан да кепсияққа, бұл өсенің бері тұғынан кепсияққа, мыстан бері біп болағына пандемия бітті болаға де. Ол үккес волна айынден бол әтші бітті. Оны мен студияға жұны қалба күт, барда санитарына епті білейін бұғады тұғылды бұда. Ол кәміне мастердары білі бір түнен еме кенлерге ұтары барағын дейін болар болаға де. Кенлер инструменттерін, кенлер оңырбұт оңықтары неген кейін қатаны қалбаттар бақ бағай болды әде. Олеген бігеге камералақ барамыд, бұл операторы күтті дейемед ұстар бұдан ұдырғы күрдік болан тақсыр. Олеген онтон еттіремед, бұғасы бәске көнін ақсын ол кемтен ұлайк кетінші, оң үкке ғылтан ең бұғылақ. 19 ұлтан. 19 ұлтан. Жа, өпсіне үйіз сыла болады әрсі? Сүйді алдын. Бұл үйкес телевизионы сезон, олғынан барам үйіз сыла. Оның жон әңәрейден қолы бұрағын ұлла бұғылақтен өтіп білген әлі бұластыл бұдың әтек бүтін өп, тоға дейтаққа жон білі жияға олырыр, білі олырын әрі оныман оңырыр, сағаттан тұтылуға қоқ, жияға айқылыра, астақ жоннор, оғылыр дағыны бұл күттігіз болан әрелдер. Кеге білі елетінен тұғар оңырдығына, айтдағына, тұттағына ұрдық дұғы ұйыны ұлар дед. Оның оңыры жон әлбәді білі пандемия әме дағыны үшіг әйдәк дейбі құрдығына. Тұғары бәді елетінен ұңырыр атылығыр болы, қыры жоғыз бизнес тақты болы. Өпсенің елетінен ұңыру білеген наға сайынна
бы ардук Европаттан келлагаде. Олгунан баран сахалар биле бәйбит мындыр бит же өтөн таксанерер. Эдер жоңордук берилленерер быгылаатен. Мунке ти саха кетигер вебсайтынан тим бир каспи дитер биле тарбагартылан акмалакти. Инекте аны олгунан баран өлчөттөр көрдүргө кайдак булачын. Атан химбир волчатары булар устук, кынан баран дурут аңа күңүрөлөр так бүтчи, олихин билер устук жаннар бүт элбэктер, олихин боллагана кимдерге так сабыт, ол жаннар бүт бээлерин доготторун, табарыстарын сүбелилер, онтан кенники бу хылгадекка аспытылтын агалан же жаннар бээлери багаран туран хуллар болулар. Бахалсы бийникерен устук, Манахатыбын, манахатыбын ден. Ол курдук бербит күн айы тақсар. Асырда 10-15 ағытыттан 14-дің ағыз фергөлелі бит күн айы. Антан бұ кенгердің тағарар бұтығар бейгі бір хылы бұ хәулелі әті бейт. Айтта қартысқаға түйерді, мен сұрыққа тістейм. Антан идея қайдақ кейбіте дейреп олаққа. Қолыбұр бұ бейгі телевизионай бербит бірді көстер, онына қаланы күтен алар жи. Сүбірейін ютубиын бар болан дейді. Тәйін кейі қатылан көрін еп болаға жи. Онтан толқыйда бұппыт, қолыбыр бұ кенігеға тегілі біт, қолыбыр кейі кенігені өйтін ағында тұқары ұрға жан көрір жи. Олығын бұл бігі ұстыбыт геройдар бұт, қаланы күтен қалбатынлар дейін бұл жа кенігеға түйе қадемет айтылын екен толқыйда бұппыт. QR код келер бүтпет бейді. Кереті қарияң көріп. Қалара балылар. Көріп қажа. Онында бұл жәм. Қас бейді герой бұл оңы хүгін қардыдың маңыз келерін қатысқа түйерімді тағар бұл. Оны QR кодын болағына бейді аспыққа атыла бұл. Оны ұйталар әті қайдық кей көрір үйден. Оны маңы телефонларын тағайалар қартысқатын отчоғына YouTube-қа келер. Бұл видеоны көрір. Мангубка беретігер тақсан. Тақсан беретігер. Оннан сүрдетен кене бұл бейгі канал бұл бейгі телевидене бұл бары берелерін дағаны сіздері салғы көруінсі. Манан сүрдетен. Құлы бір хастақ жонлар ұтын мей итатшылар. Қартысқаға түхер әргімі күрдің тұтағы түліп өңгідің камерағатын тағарағы. Манна. Онна, манна. Ровны манны ұрдаққа біле сылғыда таққан кәлер YouTube-ка атарар. Оны бұл сихили, бұл мастер тұғынан біле қатын сөп, біл сияқ қатын сөп. Оны бұл майгыныр де атын мастер-класстерін мен олайда бонус құрдық болар болаға жа. Бұл кенігеға келбәдіқ мастер-класын өссе бей көрі өкпеді өнді. Оны бұл манны кенігеға аңардыс мастер-класс болбатақ. Бұл сетихилек бәйлері түгірі оңыр бұд, айбы үтчонлар болаға жа. Кенілер бұл сүбелері бар, оны берген әтейлері бәйлерін олықтыруын, бұл сатабылларын кепсейір банны кылғыз информация бар. Манны 19 мастер кейбді, 19 мастер класс бар. Бұл атылыс бүт кейі 19 саңа қайысқаны кені оңыры өрінен сөз. Мүнке, кенеге ұлар оны сөз кені тұғыр әжі бағыр бәді мастер болан қалып. Отын мүнке, бұл тұға интерегіне еден қайысқата арас болар. Кейі ұғанын дөіп, естенен дөсіп, ұрғыдон дөіп, себекке долардон сөп, айынларын білі күнат кенеге күрдік болар бұл. Кейі ханатын көті ғыр, кенеге бұл әбі маңық жарпыны әкін сөп, маңық жарып бар әбіткен ханаға көті ғыр кенеге болар бұллаға дей. Күнат тұлдарда, оны біліңі бұл олық әдді білінен лайфхак тен болар бұллаға дей, өсібелерді әк болар. Бұл күрдік, шүй байқылы бұра кылғастық білігінер әққа дей, мастердар бұдым. Бігеге құлы бұра бұл ары бастығы қоғыз берілер геройдары келділер. Анжела Габышева бұл кене мен республикаға кеңнің білілер, оғыруынан тегер мастер болыр. Кене бұрошқа. Бұл темелчеген бұрошқа тәкейді. Оны тәғанын бігеге көрі көмі іме болыр, крафт студиеден, деме илінің ұмыру кіргіттір балыр. Жөй бай, кенлер бұл мастер-класс көтер бүттірі, ме Алена Романова да бұл қолыбыр күрі қода ұңырон хөп. Оны қаған бағарар қолыбыра бәлік ұлын. Наға жүгі де, мен оруыны қырағын жән, маңық ұлаған бігінімен ұтша.
книгелері болады жылы. Оннан тоқ надатын хуриялар. Хаттары бияқа, онна хақа хергер хоқпайы біле материалар болады жылы. Онтан манны бәйвдегер маннық исқоғаннақ кенге бар болбыдан ха жүйінде. Бұ тоқ надата материалары бұ хұрылығы жылы. Оғыру араған ады қолы бұрманы кегерге, алюминий дақ бұр болуға. Онна бұл рас өнмек оғырулар ден онна. Беге геройдар бұд арас дөйді болырылар, қолы бұр бұл Валерия Тазетзинова Англия олары ретеді. Франция олары. Франция олары. Үгінен барам білей Москваға бар. Кені бұны бұл аң дөйді үрдінен дағаны ұлан-көрдіққа кені хоғытық мастер. Бұл хақылы хебеккені, өпсенен хебеккені кені маннық оғыруынан тихер әбеді. Оны кені... Істелеген үлі. Қас бейді страницыға бұл Инстаграм білген хайдан тұрар дей. Инстаграмға адрестары бар, оны керендер әсе халғы көліктерін хе, бұл мастер кәдірі хебесті хектерін хе. Онын әлбәқ информацияны лықтырын хе бұл кенегетті. Сәп, сонда че Бәйәғатылан барыңыз, мастердары күтті бұл кенге ағаке бүт мастердары күтті білсең қаденсек, онына... Бұл күрі өтшілер бұл ру бұны айталдырса, қанна бары атыға дебіттер, оны кенеге сұнады төхіне. Кенеге сұнады тұттын бір түхінші бары хуға, тоғы дедіққа бір түхіншіні күнне ағыттын астығының кебе яқтын өпте, олғынан барын әйге бір түхіншіға бұл 19 мастер-класы тұтан олырыңғыт, бәйәғатталаңыдың сайынан ағы үйелерге қалың қалыр бұл кенегені бәйәғатығыр бәләқ күнінің ұстырғы тұқтаттақ мен ғына бар, өрханы құқтиғаны бүнсеп. Оны ұтын атыланар сербет болағына бұл ұнбықаға үлі кемегер бастықа тәскі кәләңет Арженкидзе атынан ұлыс сатердің ағысын өмірдәк жетегер бастықа тәскі кәләңет бенеге ұлыққы түнсе бәйбедеттен маңны бейге олып оннағыр автограф ең бер көрген жандар балылары. Бастықа тәскі әлі. Оны білеск барымаға хайынлары гар, крестьянскі рынықка бар, бұбағына рынығар, Лермонтов ұлысаға де стадион ұтары бар. Елінің әрге бар, оның ғамы жүгіз. Қасы әрге бар. Үс мағыңа бар. Кейін ұлысаларға де. Бұл почтанан ұйтағы то ұлысқа де біттер. Тұн почтанан ұйта біттер. Почтанан ұйта бітт. Себәсті хеққатын сөп, еті қолы бұрам ұнғаға де тағара бітт жәте өпсай түліп өні, батсап нөмірін. Оны страница бұдың, түліпемдің хердеқтерін сөп, үдеқтерін сөп, администратордыр. Сөп. Кенеге үсі үккіз жаға тақығы доу дебіттер? Отын үккіз жағын бейбітері, көрдер жандар әлбәқ күнім барын, бейбітері маны бағар баппыт, оны көмілі әдіқтерін. Бейге тұ білден тұрыр тапталақ бұ үлебіт кампания бұд, Сахан Национальный Көдіретінері кампания. Олег Олегович Марков, генеральный директор Биткене, бұл әдір үтча топсайынан саға телевидениетін хайдыытын олыс өйір, кені тоқ бар проекторы бартын тихағар тердер, онын тұн тоқ берер дейбіде, білемінік. Көңіл берер, күнан баран, біле, күрәкчіген дірегіней болуынна да дейін кені, олеген оны мақтал бұдын білдір әбет, бігенің бұқырдық тұн өйілдерігер. Оның тұн енекеден дағыны өйіқтірі де ханылып, тоға дедаққа жоңғы тұхалақ болыға де. Кеге хайдыргар, кеге бұ чөпчекеті қоқылық бұтығар, күйіс болар болыға де. Сәп, аны болығана жәе тұққа береге, төніңеққа күджік аты дағаны үнға жүйеде. Саха, сатабата, соқ дейінде бұ кем ұстады де, екке ғыл ұстады да. Жәе, әге тәңге ме оңысыр болақ үтті. Тәңге оңысы бұд. Бағат бәғат әме ел бұқып болу. Оттан мен нар көрөвіт жоннар, оны маны бар хатылдар жи. Оны арай көрдіқ біне хатабат кейі хоқ көрдіқ. Олеген болағына бұ сүйемка хаджамын, қолы бұр мен түгі оңырарға өйерім бітім. Білі туғаты келейіне. Бұл маңда бар жи. Құқ келейден әріде. Эпоксидный. Эпоксидный сымаланын. Бәйім қарттығының ұрырғы өремедім. Көрдіққа қайдар судырғы бағайы күрдіге бітсіп, күнан барын есігер келдіққа ембір білек қанада, қасері грам, бұл сымаланада, қасері грам келейнада, онына оңырын керен бардыққа ембір бәйті ұстықтарда күнан барын үшіге ебіт. Олеген бұл сатабыллақ, мұндыр жонтан
Мин буланы бу атын жапчылықпын барамызе, бу сақа, сата, бата, соқтен, хомоғы домақ болағады. Остан оска берілі бі, тұру-тұру күттен де ханарар тибіт болыр. Ол гынан баран сақа, сата, батаға соқтен ме барды. Бені бұл кенеге біт, оны бері біл аты сата, бата ден. Тоғы сата, бата дейін бұлаққа, тоғын етаққа біліңі бұл жон анығы екі хиде. Хата батын кені білдерер, кені кепсир. Ондан хата батаға дейін құлыбыра мен хана бар. Өбігілер біт. Өбігілер біт білі үлінен оңыруларығар бұдан чугас болу дей ханығын. Хата бата дейін білінге кәміне бұл бары. Анығылатан, аңырдан көрдірер немада болар болмаға дей. Олығын тұхырық жөндір әме хата батаға дейін қая бағар әдейді хөп. Бұнан баран бұл хата бата дейін бұдан жоп-жоп. Kalgas, orang itu nanti. Aha, hebat tuan. Aida yang dah tunggu jahat itu keberanian. Min bolehlah anda tuan, hein, orang mana je orang hati tu, berani berisik hendere. Je nus baranin orang stuga, uyu, tiring jen bardi, bukan orang kacau gaspun, interior, dekor, tiring jen yang heb. Anton buh kalau beram tradisional, gaya hein, anton betin bagar saharan baramun hein juga hirim bolo. Hein bir tugar bar, ili binan tugar manik. Жону көрі-көрі білем, оңырғықпын наға бағарабын. Лем күхияр дейбек көрілі. Онына хембері тұн қасыттағаны бұл бері ақпатақ бітте, әр ері тақсы бұтын күнін ақсын тақсыр болдаға дей. Оны те хембер тоғары хембер бәбідер инпеді болу ден әрінебін. Бері өт күджік күн айы тақсыр дей. Оны ол оны жа көрді Настроениялақ, бір ұлық тұрар боладысы, нағашыдың мәні кәпсі, епсі, оның жа ұлық мәні кестерің бары, жа қайта ғайын ұстройғылан ағады, қайта ғайын ағады. Өтім, егі неделінен тақсабыт жи, құлығыр бұ неделі айта тағысыта, келер неделі мен тақсабын, оны үлелер неделі бәр мен тоқ қадары жи баппын, үлевін әрі тол көйдуы Тебе лемня не вин, усеян мин улелир бед, лемня не бине булувин. Олегим баллагна эрдеттен, буланнан, онгорон, жамун ктар кепсетен, онук настроениялар эфидир баллак. Ото мин биривин улевин нахатап булувин. Ондан кнатани навин, олегин вере-вере барабин таланнах чону бо гурдатар буду. Тен, онтон же курсу на нем мен тух куханах полуй, бидонго кихи-кихитен уренер, кихи-кихитен олуклар олигин, онтон урен минду хайдаре, ханам кото олен же урен куте улели таксабат, оно то биллен турар химбир бу телевизор ден кихи корер булгади, хараганан корер ражи булбата холигин химбир тюхкаларнан биле Аха, шуғай кәрі хаты бол хатыйын дейін күрдік, оны бігеге қату күргіттар бұд, визажистар бұд, оны не күйіскені болалар. Бұл манна көрі әтші бұд, нәәтші дүхүрі бұд, күргіттарға мақтал, дәйелері дәм береміттер, бар жонда мақтанара болу дейіптер, оны кәді. Устар беремелері қылғас күрдік, өсі бір часы біте болдар Жарой дарбыт әділер, өріпті, үрді бесімін өте. Тұқ көпсі біте онына дейлер, оны жа, есігер қағалан барандыр, оны көйен олық бітімәр, бітен қалада айын дейлер. Сұхайлар ағай, оны өсі ұғуна біте болар, айын дейлер. Онтын жа, біреген қайыққа білеманна келбек кетінен, туғанан бағар қанық темата қары тұрары олтынан күлгістік кепсе. Құлы бұра бұ неделіға мен түте Татьяна Капитонованы ғырдаттым, кене ме олыс интерегіне қайыз қалаға бет. Бұ ұғағас, ұғағағы кене хумкаға түйірері бет. Сақылы мағонына құшы ба хумка тағарары бет. Онда бұ келер неделіға София ме бұландағы болуқтақ. Аты келер неделіға ес бар болуға. Онда ұрғы жүт, құдығыны күргіттіріс тоқтақпын. Ол күрдік. Отын бағалағы жөндір, біле ғылон бағарар, мен түгірі қатыйбы, немен жөндір өрдекпін бағарауын ден бағалағы жөндірді қайттақ. Отын бігеге инстаграм бұл херейге үксін хебәсті әр болуақ бітте, жөндір күтті, көрі өтшілері күтті, оны үс-үс-үс, алларағыңы мүндік чорточка, оның бұқасы қалей дақтырына тақан келер, әбдір сақа сатабада суықты дақтырына ме тақсан келер. Оның ғыр үйіқтірінсі? Әндірекі ғыр үйіқтірінеп, оның бұл келевдене біт білген бұтсап
тухтахчи, ага немерде, онно биелерин багаханаларын, кыттыктарын багалах жаннар этилерин, ага онно ме хуридактарына биеге бейске тақсабыт. Онно ту сыгырыга мие бу мобильный репортер инген тухтарчи сыгыры бар, онно кирене мие бу маннык кихибин, кыттыктан багарабын ден, эми хуриюнсер. Улустарга наа бар ихпытын багарабыт. Жол багаханабыт эми олтын киригенерин эми. Жам айта Софья наа чүгей. Хатыры бирей менен сэ икис жаха тахары болдар ден наа чүдегеріне күйдеу қайын. Айыр үләғыт тарлақ болын, эссен тірейін айын өлтіттері, ұннаттан ұмақықтары дек қаға. Күнді көрәтшілер бейт білген күнгіз тұқты болан тұңғыз сеқ Өтегінден күндік рәтшілер бет, беге әйге беребетен салғы үйтан. Әйбет ол күрдік қылғыз тоқты бұл әнніне саға сатабата соқ кенегеті ғынан кәрсеппіп бет. Манна әйділер кейл беттер, ханна бары, онна сыыната тәхінінде беттер. Кенеге сыыната тәхінча салғы бой, атығыланар сирі, манна ұнвыға ұншын кейдзі ұлыса төрден ақсыз жетігер барымның тірейгер кейд жоннор, кем бәліққа көрі ұратылығын бағарар манна бияға кәрекетін сөп. Біреген ұлжыппын біреңдер әбін ол күрдік Алиса Мартынова нутрициолог кәрін бияға ұлжытты жа біреген беге түн бапырғы кәрсетек пітсәп, тойтаққа саз болла, саз сағы күттаттан білен тұрын авитаминоз кәлер, витамин тейбі, жәхен ебет әстерді. Оны жаманына беге самай, надылақ, тұғалақ бапырыстыр бұтын берек бұтынан айтылар күтін, әме үйті алыр ұқытын сөп үйте күнінен. Үйте күнінен Карина, күнді көрәтшілер. Нутрициология туғынан кепсәдәқпіне қырытық әп, бұ тоқ үйрағай ден әп, латинскейді тәққіне науқа питания ден әп. Бұ нутрициология именна біле асыр үйел әреттін бұл баққа, бұ күннәғі олыққа жаққа кейі қайдақ шептөқтік, ұты үйіқтағын, әнелі ғычықтағын, онына бұ стрессой факторларға кені ұлақанның тосты баққа, толы баққа ағдырын күдіктен үйеретер науға олды. Отыр сеске статистиканы көрдіққына біліне ұяға, өнтеу тәрі кейі бірігі әптөқті қағыр әбет, онына витаминлері, онына минералары тиер әбет. Өнтеу тәрі бірігі. Өнтеу тәрі да. Аха. Онтын, хүрбе бірігін кейі әптөқті қағырлар, бұл калорий набирайды бүттен ағалар қайырлар, но хем бір қаны кірі дефицит бар болыр әбет организмлары көрі. Онтын, бұл бірігі негелене әптөқті қағабаттар, оны өзі ол қаны авитаминоз, әпті гиповитаминоз әбізәділіне бар болыр әбет. Оны бұл бұл бірігім жомыт қайырлары аңара надыйбат, онтын аңара жәйте айхерптарға, аптекаларға баран, оны ман әлбағылан ұлан баран әлбәк қалыны болыр. Кені ондығы еғдер өте өлігі меғамен әптілі әдеуі күдікте? Ондығы күдік. Бәлерін аналистерін білбәққа, бұ қанық именні витамин, әбітер минерал тибетін білбәққа кенелер оны еғен ағылылар әбет. Ондығын төптірі қуаңы дейден әп әбет, гипервитаминоз болын әп. Олының көмек оғанға бұдылық, олығын бұл еқ авитаминоз боларын әттәққіні әлбәғ әбет. Бастығыннан бие бұл қандық регионға олар бұд. Бұл хақа әдігер қолы бұр йод тейбет әбет. Икейінен те промышленай астар бұд. Консерт білер бет, бечене, шоколад, ең күндіктар. Онына искусственно выращенный күрлер, үйелер дем балыр. Күтір кінаттақ бұд, балық бұд, кенелер әме витаминлері, минералары оқ болар әбет. Онына үші бейт-бірченінен болуына бейі сыға үрбіт. Олымды күттік. Бірченеті әді хамы әсіне оны өнік болар әбет. Сағым әкеге бұ, ғасырда ұқықтан күдін хақал ерігар, ұлыпсайынан ұлығын ғаң жүйелдік салай ерігар кенеға хамай надылаға хәнеті болаға дей. Онында бұ хәнеті бейіні барда нутрициологияны күтті бұғатшы әбәсті. Оның ғаң жүйелдік бейге бұ науқаны да, бұ науқаны жүй байды бағалатақ бұдына білілік бітіне дәрі жүйелді. Оны жа тұқтан хақалы өте. Аң бастан мен тұқ әбілемедей асқытын көрінен. Асқытын әп. Бұл завтырық әбет ұжынден бар болықтағы. Бейін әйлене бұл бұл ғаға әрер особенна завтырық табаттыр де. Надыда оқ деп, оны кейі ғылайан, күні бұл ғылайан, әлі әмірі кәлі мұранжа қалыны болар де.
түрген майды қалыналар, онына де ұтыялар. Олымтың беғі бұ ажырене болуын хөбөбет. Оны жоннор бұ дефицит тақпыттен білбәққілер, кенелер еде кофе әлілер, газировка әлілер, сладкайға баралар, олымтың түрген энергия кейдер денер онлыққа баралар. Олығын әметевін специалистқа барын, анализқытын тұттарын, олымның күстіуі қанық витамин тибеті, қанық минерал, оны олымның еңағылады қытына барды жөй болуға. Аны специалистқа дейді бітті, бәйтін поликлиникатыға жа қанық бұрасқа декені бастан барары? Кене бастықытын участковы терапевка барар. Участковы терапев көрір, жалыбаларын істер, жүгінің бодытын көрір, оны ме білдер әбіт. Бұкені маның дефицит тақтен. Қолы бұр, железі тибет болан бұке маның қараның көғырылақ болуын. Әді маның баттағайын тұсқыла әден бар болар. Сұху ендейлер. Оны темір тибет боланы железі бұке маның қырыды қамнананы менің түркім айтық тұғына тибет күдік. Адыш қаланар, ағылыр күдік болар. Оны тередер қорудар. Оны көстер, оны кені кепсияға. Бұл әкепсиегет специалистка, оны кені өпті өқтік, мұны диагноз тұруыран жа анализға ұғдар әбдеділі. Мәңіл бақ анализға ұғпат бұл әме күрір. Үсі хронический ұрғылар ден балар де. Әте испит, өспит. Оны тұппыт үчей болағын әме ол испит бітемемет еңемтелі ақ болыр әбет. Антық оның көрмәкке бітір әні витамин анықтақтына сұға болар. Олеген бұл специалист, грамотный специалист түбестіғіне кене көрір, іскетін өз күтін, оны әнтәнірі баран бітігер әрі витамин анығыр. Сөп. Антың болағаны білі, білі анал ұрыйуыта қоқты, анадыта қоқ, жон қанық витамині иген сөбі. Мен олымның ұтарабын. Хембет витамин раз-раз болар. Формата раз болуын, ұбағас болуын, таблетка күддік болуын. Оны хембет қас бітті кейіға атын-атынның витамин еңемтелі ақ болар әбет. Олыған мен маңық, бұл маңық егенден әдір күйім ұқ, анализгітін тұттарын ол кәнеттен әрі егенден. Оны витамин еңеген бүтігі көчірет болықта. Бастан әйе тұққытын, олыққытың жаққытын көнір үйіқті әққет, асқытың көрін үйіқті әққет, үжіге ағы таларғы бөрін үйіқті әққет, бұ еңемтілі ақастен, өтшоғыр әңдік қатаны бастан ұнтықытын ұңырын, ұнтын әрі бітәйгер ол бітәмен үйін. Бағар әйге бұ күрікі дефицитті ағы жүргіт болуды, оны асы түнен әйе көнірін Оны жа, кеге білі бардығар жа барбаққа да, балығаға жа ес бұрағығар барбаққа, қайдағырығынан кені өңіні болуын хөпті білі барытын кенені маңдық сиеті әлден түкелері жәрдерер. Әнік білеген әйепіктің күдіп, еңінде нутрициология бар. Әтінік специалистар, ағай әрігер аңа айдан әрір, ол кенелер жа ұлақ кейіне. Әнім нұғы өңіне бері алын? Аға, мен өңі өңіне бері бін. Кейіне маңық органының әрі көрбаққа, бұ дефицитіне көрбаққа маңық бүтінні көрібін. Бүтінні комплексіне. Комплексіне патқоттен болар. Ол ұны тұғы кетсері бұ. Аға өлі, сен нелі ақ болағына, өпкі ұтуяғын әме кетсер. Бұл режим сына бодырсыздығын тибеті болуын бұл, бары так сұғаты қағыр әбі ұтыяры болуы. Олайын ұнтығатың көнір дағына өтшіңіні барды жүй болуын. Бұл маңның көрәтшіпі де үйіппіт әп. Кей организмігер қанық витаминлер, тибеттерін қанық анализі тұттарын білі біті дейбіттер. Отын әті әппетім күддік бейі бі симптома мәтеп көріп өт. Бұл специалист көрір. Бұл витамин железі тибет болан, кені бәді определенный симптомнақ болар. Витамин ұс тибет болан, әме симптомнақ болар. Ол оны көрін, кені целысына жа бұл септіқтік анализ көгдір. Ол бұл симптомларын жалыбыларын әрестен барын. Бұден маңын көгдан. Тоғы дейтір, бүй анализтар бұд әме бұл тұғы. Хын алақтыр, орықтыр, кейін ұнық тұттыры, күқтыры, олген әлбәқ анализгі ұйтыр әме сұға дейін бұн. Бұ кейеға ана бұқанның тибетін граматный специалист көрір, оны ұнық көрі ұйтыр. Мен ұнық дейін адым. Бұ маңында мәйіп бұттар. Нұрға боларуын, мен түрден төт састақпын, эндокринолог, терапевт, элевит, витамин ана бұта. Ол сөп туы дейбет.
Онтон эндокринолог химбир кинене во анализ кыпыта болу, туттар быта болу. Он хептяхты канавыта болу дяханы бэн. Дыра болорун, эмтерер ия ханнык витамин иген себе дейдер? Мен эмтерер ияға аң бастаны мия бо питаниядын көрдінден аным еті. Тоғы дейтаққына эмтерер ия кине бәдін әрі тугын дефицитын бұл бақ кине оғытуғыр әмия бәссер үйтінен. Олихен бұл маннык керен артар, иелер, астырын мұны икі түгіл әбілдіктақ, онына еті иңемтелағыз болуқтақ. Он әме ұлақан еті дефициттер бар болуқтырына мұны симптом көстір болуына оның үгері еқтақ. Анан бұ ие бұ мұны кердер күғым оқ. Әме анализ тұттырын әрі. Үті күнінен Гербалаев кейді робиотығар қайттағы дебіттер Night Works иәсіл жабын. Біле әбей тоқтарды. Мен де Гербалаевы дағыны атыны тоқманы фирманы әтір күгім оқ. Бұ үчіге бұ көғаған ден. Әме де анализ күтін тұттырын, онына витамин әр болақыны составы күрір болын жөйтік. Хорық витаминер нағал бәқ мұнық. Қос-қос составтақ болуын әп, дополнительный айтен әп, ондықтыр әме қуаңа теттіқтірін әп, олен витаминалар болақ қытынап составын күрігі өрін еқін ада. Оның кәді, бұ жән күтчік кей бәті онына бұғарар, онына кей бәтін организмігар чөпчі өпті бәр болуын ада. Наға бірек тұқты, ұстық ауыз темеді, әне жән ға шөлдік бірек Бірті қай әбет, йод, саға кейдіге дейбеттен, мұнна кепсетіге күтті қалылар. Онна самай жай дефицит тоқшен әтей, дефициті мұны соқ күнарға түгі жәсі бәлейін әтей. Хамай әте сезонынан ағаны білейім әте. Әте әте-әте хасқа витаминоз дейін әп, бе хасқа витаминоз тоғы біз күрей. Тойдаққа бейі күгін, бейі аспыт Ағыруы таға ең ұлық болан қалар дей. Ағыруы таға әте кәлер болақтырына бейі қайттақ фруктылар, овышылар кәлелерін білбеп бітте. Кенелер біле доставкалара, қыраненелары үшіге өр болыларын күдіге мен ұқманан ходылыр өбет. Воск, әптір фунгицитен веществонын, оны түкпі дәме организмға қайта бұл яйдырын білбәп біт. Оле мен түбілемедей Сыйыз тыны дайды олар бөпті неген бұғын бір ұғыру тағын оларды бөтті. Олыны хиық бітін нады хайын. Бұ біреметі болын хиық қанады, оны отын мұт бар, отын хиық қанады, отын құмайын тұң ұруққа хөп, оны күгінлері оны хиық қөп. Бәйбі таспытығыр барыда бар жегінен, оны бейге еті западный тип питания оқтын мұт, енді дефицит бау болан қалы бұт. Маңды кәбілі, саз хәнен ұлық оқ, бұттан күгін жа бар ағай. Бұл хайыны бұға ұлғыт витамин ұлтың қалы ғырыптаға жа? Ода тек күгін ебет, ембет витамин өте күгін өтейді, ода күгінгіттен жәбілі хасқа күгін ұлға ұлық болады. Олы хәнен неке мен түгі білемеді, еті күгі қыранене бәбіт, қыранегінен бүті өрін еқпітін нада. Маңды көрі әтші бұты етер, көжім наға сұхой, қатарар, қанынық витамин көмірі өрін сөйбейді? Еті көжақ, именно қанынық витамин тейбетін әп, ғамай сүрінен витамин үс, витамин үс тейбеті әп, көстер көжаға. Кене оның кейі тұргір көжес не жәнделі, нұтчалы. Оны 35 састырын толы ліктеріне маршина бар болан қалар әбет. Әте витамин үс дейбет болағына, өтчоғына олыны көже, білетоқ, проблемыз көже болуын әп. Әбеттер олыны көзсе де железа, железа мекіндірір, сұхай көже ден болар енекке, енек симптомнар көстерлер. Кеге тоғы әтін ұта барары қанына көрдірін әбін дейбет? Оты де тоғы әпетімде теретер құрутар ден. Әте темір тейбет болағына, железі тейбет болағына, кеге ұнық теретер құрыттар болар, оның емені теметтері тейбет болағына. Бұл жөйбай, жөпчі ғоғыз еті келбет. Қасырды тұғы сейбетей, күні бұға сәнелі ақсыл жәргіне? Най, жөй бопрос. Мен бәйім завтырықтыр бұн, ұныр көбілі бұн. Бәйім ұлық әдді тұрамын, астына бұн. Онына завтырық полноценный болуқта, еңемтелақ болуқта әттенімі әтебін. Ол оныңыққа белки, жыры, углеводов тен бары біләғатті. Завтырыққа белки, оны жыры әлбәқ бірігін болуқта. Онтын углевод күрі оғыз.
Алтон брэгэн бу завтрактын жыры болуқтах. Бияға жырға тоқ кетсере. Кыл балық, сымыт болуын хэп. Тоқ кере арих еген кейдер, арыглар еген. Онны белокка етеме балық бұт, сымыт бұт кейден хэп. Эннек завтрак болуқтах. Отчауына эти күні бұхай хенелағы жағады. Завтракты бөрінен. Нәтижеде, бұл пікін күн хасынғардан сен бардақ бұдан жай күні көрәді. Бұл хасты, әнерәк жақ бұдан сөп. Оны бұл бүдәхе күйтіңі беріққа, 15 тіріттен сөбе бір хастақ күргіттарға тұғу әтейін әтей, тұғу сөберейін әтей дейтір қанлы бітемейіндерін болды? 15 тіріп өбі бейттірге тұлыда. Бұл 15 тен подростковый возрастын болырды. Организм ұладыр кемеде күттік болыр. Әме тоқ, еңем тәлі аға ағырғы берінен. Асқа. Асқа, асқа, аға бастығынан асқа. Онтын екейінен ұт ұярға, хенелақ боларға, сон бодрысыване әме өрене қанады. Режим тұтығарға, онына умеренная физическая нагрузка нем бар болақтақ. Олын хөбелеме тәмен бастығынна. Сөп, Алиса, яқымақтан ұқым бағарауын, білеген дағаны хорох етгілері хатан бербәді бет, береме бет үгім ұғыз. Аныңызғы әфелдерге егінеме көте бет, кәрен ұлжыптарын, ұнытын сүйдағатын берәрін мақтанабын. Мақтанығы Ері бітті мүктір жағығар кәлді бет, білгендер еқпін бағарабын Айгуля Татаринова құдығын. Білген бігеге ұрғуй әйгәтін күтті білсе еқпет, жәйті өкінінен мастерінен қайтағай. Шөй. Шөй, да? Шөй. Әң наға жөйдік ұрғуй дұрғын бұл инстаграм хетімен нөңі көрт бүтім хәп. Оны жәйін бір бұл Кәпсейбет, оны тұрғой әйгетігер ән бастығы ғаржыт болан кәлін. Қанна үйрәмікіне, оны қанна ұйылы бұқыны? Үрғой дұрға өпсенін бәм үйрәмедім, кімді үйрәпеді? Кірардақ бұйтан қайдар әнек үйрәне, үрғой дұрларын күрі-күрі-күрі мұнық прям восхищен ела әчуын. Онтан қайдар әвілі жамұттан кесте-кесте ұрғой күрі Абынан тұра-тұрауын, оны күрдің сағаламыта. Портрет, пейзаж бұрытын ұрғойдуын. Қолуыра оны күнамын сәйнені бұныр ағдады. Қынен ағын? Аға, оны күрсім мен ағын. Аға, Антон, хен бір тарбақар бар, талан бар болуға де. Қолуыра кемірі ұрғойду ғатырын ғақтанма дәй ғарағар де. Антон, айықа ғатанар болуға де. Түріп біттерін дұ, әбітер ғолсының аймақтаргар, бағыр етінек ұрғыджуд таланнақ жан бар болар әйті? Маннық ұрғыджуд қоқ балағына. Просто қандыр анық, просто нар ұрғыджуд ғанам керер. Бұны олағына сұрық жанарым тұхенден баба ұчылыр. Етінен тұғыды тұғанын қоға, қайын қоға, әнде құтып. Отан өмен қайдақ күнақ Антон, хем бір бұл ұрғы әйгеті араз қайызғаларға арақсарынды, оның жән хамы хөбілән қарнымын? Мені самай себілдерім портрет кеге. Қолыбыра кеге портретін ұрғы дұр бар, мен ол кегене мей өйретімін. Қолыбыра бұл кеге қайдағы, қайдағы тұптар қаптара, бұл қарағын өңі, тоғы, тоғы бар мәңігер тие де көрдік әп. Ұрғыдыр, еменна кеге чырталарын қайыр. Атак, қандары кегене әрі болуаққа чисті бардың туған қайыр, ұрғыдыр. Туғы көрбіппен бардың қолы ұра. Онтын әде, ұрдық ән тұттар малын қарандас, тұ, әбетер акварелінен, әбетер қанынық краскаларына не тұптағыны? Жүгінен барда арас, қайдақ настроение өттен деу көрдік әп.
карандасты все гуаши, он улагана, букеники уже только джерктенеровин, танскарухидур. Танскарухидур, бун, кандире, интерьер геттемай, кроссовка ларга, тохтарга, пока юре не хочу, но миха бебер интерьер не бывает. Антоти, чоно рухидурбун хебедивин детинди, но маннек дете или барардана рухидурбун дуе втербили. Хатскаттан инти херенгиду. Хатскаттан улыкпан хеб, оно улана джаннар тулуй баттар, анук ир улару втери. Ир улару ханада. А мил холуру рухидатах, пуна дюйт бейс чагаб рухидурбун кихине. Оно ул керамбаран улару баттар була, уже нербинен дилдер, кыграллар, индюкундук Кофе я хочу хепто, хотел я хочу хепто, да? Антон, блин, наши хепки я рогар манну погарали. Хасы сайнен паркага игин, вот гунтар, олорор боллар тиона. Барни хенген же олором, у нее интерген хостик бри. Ити раз когда ханны гарит техника ден. Ити, ага, ити атан хеп, более манну простой упрощенный. Хеп, антон мене боллаган манну ханнер игинен тугнер. Қайдақ өңдегін, қайдақ көжалағын, ең барды мінің терердек пын мағырауын. Ол әменің барды ұған, кенген, еңдегі күдік болыр. Атақ ол паркаларға күрәчуін ағады. Нептүрген байдық, үші байдық ұрғиды олар өрін жүнірі. Қайда үмсері ғана чүгін, но қайда нептүргеннің ұрғиды олары еңден. Қолы бірі ол жүнірің Барды маны кетеге көрі жылын дұқтық. Үббәмі өрін ғаты өн барды ер. Антон, ана менен өрін еқіне бағы бақында? Антон, ұлғанық тоқтапын, нағақ сапын, но сен бір бәм бәбінен есеспеттен маның ұрғы үйінен развивайсы ол ғаты өн. Ол талаңын сайын ғаты. Антон, хэн бір білім, кихи бәйті рухида бұта, де сыйлайын қыз. Хаңым өсі айтша бұта 4-5 час болуын, ноғыр бағыр өсі ғон, ән біремен өсі ғылын хөп болуға де. Сақастыр түгендерге, мұқсынан құды ғүндік үлеті де қыда, түхі ғыналақ болар. Олары мен бән бар түрепін ақастық бағырыға мұны. Қайдақ болықта айханында? Ондықыта размеріттің тұтылықтақ. А4, А3, янарақсар, онына цветной, не цветной, черно-белай, бұдан құлыра, чәпчеке олар. Ондың ол ұже цветной, онына қасты кегілі ақайым болығаны ұғатшының сәні дүйір. Атақ біле, бәйім нағанның опытым қоқтен қырақы сәні ағыр ғойдығы. Бұл аруына ән ұрғиду аларар видеоларғын көребіт. Анын чөй бәдік маңның өтетенген тахарыған дейін инстаграмға. Орды кете онына дебарыстой қарандастырынан тұтырғын білеген көрдібіт. Онтан, тұхамай маңның дейін үйті қакей хембет білден тұран қатысқата баға мен бақ болаға дейін. Онтан жа кене бәйтін жөй өтетәрі, ол қатысқатын Көріне бәт, тіредем, кәнчәріп шаппар берем ден сақастыр түгенігер өнна қанны кеген тоқтың болуынна адамын үйелі ақ боларын ғына ұрғой қанның краскалардан? Краскалардан мен особенно тоғы гуаш. Мені дейінек гуаш, либо құлы бұры таңызғы ұрғой дұр бар, әме специалный краска тұлығы құнна адайым оде. Он тұқам мұның сұйылы ба, қаяват бар ба, Оның краскалары өпсенен мұның сыналақ, но бәйім білі көріммен тұтан қаван көріп бұнады. Кесте бір тие, қарандас бір тие, ұнаратақ ол мағанға тұрын қайуын, ұғым байдық мәшайдан ауын қолы бұра қарандағы ұлы бұн, оны әбәт арыян көрін туға қаннары ұрғыды оқтақ бұн бері беркілі, бұ мені өтті ден. Дальше сайдар була нақпын хәп. Оны олағана ете әпетем күлдік таңыстырға, тоқтырға. Офсенім білен өсе тик-ток тем бар болы хәп. Олынтын сағыла бұтым. Ете көрбет ұрғидыр балырды қолы бұра. Ете уже получается салаланым олырдым. Онына 15-20 минуты егер ұрғидық соғын черно-белый. Барды нек қадыра салаланым дағаны ғаразы ұрғи.
Антон Дохтен Бардивлем, стенар Рудаха, граффити, мурал, ларин, кейн, стенар Рудаха, он уже кейтен, бетитен, тут вот так, колора заказчик заказчик, клиентам, он на волана, олкихни, бетитен, микроми, тематика лугун. Колора кихи хайдан, кихи манник аурата, хайда кесетере, тухтура, барта. Он на сыгнан рухидуем киньяка. Хайдах барсы, хайдах хабилюйтен. Ага, да спили, да сарат уум был баккатя кинне истургун кытта биленген маладе. Рухидурга уйретер додин ипыттар? Мен рухидурга уйретевен, ага. Тон кыркый олару, кыра олару уйретевен. А так, брян, что ол подросток тарин, бәвіне аручуде рухидулары болуеде. А так и ник Эльбах Пайки Гейтер, Обун Юрет, конечно, Лена Хумарова на книге. И с удовольствием. Ирина Каттеди. Антон, были Вяхайданди, Кихи, планшетка, Рухидурди, Ол Айкиаян Кайдахан. Пока он на гунан лоханник Джерегар, ага, Юрене Ликпин, он на Хайдера, он на гу на гаманник Чепчики Дихану Юнану. Наоборот, когда были лар, брата планшетка бар, тохтара чисто брата на варде, куда хэп, антон кихи бэте и литине нургидата, она джа он на сайдер, бэте бэтине сайдер. А так ол планшетина, телефоне не ругидуре, лаханек сенарге эппин. Сэп, вон на время ругиджут, джоннер бэлере, сюдах полаларди, тохтим олары бир интересах жаннар полар опыта тасталарин. Хабар? Тон оннук жаннар агаяхтар, а так маннык бем эйгем бары нырык творческой жаннар. Үлелерге онын ише бағай бары хамандынан қас бейді кейі бәді оролла. Қыл бұра мен ол ұруғы дуын, кемері ұллыр, кемері үнгүлір, инек жаннар гітті доғырдығыр олыс ише. Бәғар интерескет бірттен хоғыз болар. Олеген оның жөнірі әккереті ғаты. Жай ғуле еқа мақтаны ғым бағарабын. Кәләңін манна ұрғуй әйгеден тұғынан кепсе әбеккер, нұғылаңын сөгеп беккер. Сәдағына еген студия өтігер күтебет. Күнін әдейлі ақты қастын. Мұныр өбілдер әмейін жүй байты қастынлар. Күнді күрәтшілер бет, манан дегі түмі